Kamu tau nggak bedanya kamu sama aku? Kamu tau nggak bedanya kamu sama aku? Oh, itu gimana caranya? Waalaikumsalam. Kan ditontonin Kak Reca guys. Kamu tak tahu ya? Iya, aku 2002. Iya, lagi pilek guys. Pilek. Huh. Kagak ngupil orang Hesti lagi live. Lagi itu lagi nganu. Aku lagi apa? Lagi pilek guys. Aku mau ya gelap. Iya ya, lagi musim pilek ya. Soalnya ibu bapakku udah habis pilek, terus gantian aku sekarang. Kemarin aku yang batuk. Aku kemarin batuk udah, terus sekarang ganti pilek. Kan sombong lagi ngecas HP dibilang sombong. Bukan flanel ini bahannya. Enggak sih, nggak tiap hari sih, 1 bulan 5 kali live. Aku di sini 1 bulan 5 kali live guys. Tapi kalau aku gabut, aku kadang live tengah malam gitu. Ada IG nggak ada ini di atas nih. Ini. Makasih kak. Nge-game-nya nanti aja pas PK jam 9.50. Bentar lagi aku PK. Aku deg-degan guys. Aku PK-nya sama siapa ya? Aku deg-degan guys. Sedang apa? Tidak, resletingnya ketutup. Nggak lagi sakit. Lagi itu Kak Afifah. Lagi pilek. Ini Kak Afifah kenapa nggak ntar malam aja PK-nya? Kalau udah jam 12. Biar yang nonton rame kalau jam 12. Nggak ada jamnya. Nggak pernah tahajud kak. Enggak. Orang Hesti tidurnya aja jam 2.
Halo Beb, halo juga. Nanti ya sih PK-nya sama cowok apa cewek Kak Viva? Soalnya sih kemarin cari username-nya kok nggak keluar toh. Kemarin aku cari username-nya tapi kok nggak keluar sih Kak Viva. Cowok apa cewek ya? Fajar mau tanya apa Fajar? Mataku merah, hidungku pilek. Aku tidak tahu harus bagaimana. Oke Kak, pamit dulu. Janganlah pamit, Desi. 6 menit lagi PK guys. Tahu sebel banget. Mas Saputra di mana ya? Mas Saputra di mana sih guys? Elah. Dia tahu Mas Saputra tidak pada bubar karena nggak menarik live-nya itu kata mereka. Nanti kalau aku barbar 1K yang nonton, kasihan. Hai, halo juga. Barbar dong, kayaknya nggak bisa barbar. Tapi kalau nanti PK itu, pastinya barbar. Kalau orangnya nggak barbar, malu dong. Masa iya aku barbar sendiri, lawannya ntar nggak, kalau lawannya ntar alim solehah gimana? Saya aku barbar guys. Tidak bisa. Hiwir haram jawar hayam. Panan coklat kopi susu. Ya jadi diri sendiri dong. Berbeda dikit ya. Minta dihaluin apa? Waalaikumsalam. Pakai kaos pendek. Kamu pakai kaos pendek. Copot. Aku udah besar guys. Ya wajar lah kalau besar. Kan saya sudah besar. 2 star aku pecah guys. Challenge joget WKWK. Joget apa tuh? Pargoy. Aku mau PK. Jangan disuruh pargoy, malu lah nanti. Pargoy kan gini-gini. Masa iya nanti PK aku joget-joget gak jelas? Malu guys. Walaupun kau bukan. Hidungnya tuh lagi pilek. Aku tuh lagi pilek besti. 2 menit lagi aku PK guys. Hahaha.
2 menit lagi saya PK, PK, PK. Bobanya minta dong, gak punya boba sendiri, gak mau bagi. Ntar kalau dia jadi suami aku kasih. Makanya cepet dihalalin. Yang komen pada jelas. Yang komen waras. Mbak Zahra ki sapa to? Zora Zahra. Tak kenal Zahra, ning kene ono sing speke kok Zahra. Ning kene iki Rembang ki speke apik, Bos. Gak ngerti sih. Umur aku 20. 1K enggak tuh? 1K lah. Wah. Ayang. Hey, kamu sudah lama tidak menonton liveku ya. Coba kakinya ke atas. Kaki saya. Ini kaki saya. Kamu sibuk? Oh, 1K guys. Rembangnya di bagian timur. Masalahnya yang pilek itu cuma hidung satu doang. Yang sini belum. Tuh yang sini belum. Jadi nggak bisa salto tahu. Kalian dari Blora. 1K siapa nih, kasih cium dong. HPK guys. Iya, salam santun juga dari ARC. Mas Saputra. Kakak namanya siapa kalau boleh tahu? Aku Hesti. Makasih. Makasih Mas Saputra anjas. Makasih Mas Saputra. Kakak orang mana? Iya, aku Jawa Tengah. Anjir serem, iya. Soalnya. Ih, kakak bisa bahasa Jawa ya? Dek podo, ayo ngomong Jawa wae. Kakak Jawa Timurnya di mana? Orang Rembang, Jawa Tengah. Bisa. Bisa. Iya, agak ngegas gitu ya. Ya ora apa-apa toh. Kakak Jawa Timurnya di kota mana? Ya sudah 5 bulan. 5 bulan. Makanya give Hesti lah. Host sebelah kayak Firwa nggak boleh gitu. Kareca. Kakak itu Jawa Timurnya di kota mana? Oh, Pasuruan. Pasuruan tahu sih, tapi belum pernah ke sana. Udah lama main di Bigo. Oh. Kalah dong ini. Udah fix kalah. Sama suhu. Makanya iya, ngobrol aja. Kalau kakak? Salam dari Surabaya.
Apakah nggak ada yang komen tanya-tanya gitu ya?